Evo, poštovani pratioci, ugrijalo je s Jasikovca sunce. Ako Bog da, tek će da ugrije 31. avgusta. Idemo s piste Autolitija. Svi željno iščekujemo slobodu. Puno je ljudi, puno je auta. Aj, stani gore. Pozdrav za sve pratioce širom Crne Gore, Srbije i dalje. Ej, alo, ista je ruka, dolje ću na isto mjesto kod manastira. Kao prošli put, ne, ovo, pa dolje, isto, ali ne, ajde. Ina. Sad se ne mogu paliti. Ja, det är fint. Kao što vidite,
Čekamo prijatelje iz Andrijevice, Murine i Plava da bi krenuli svi zajedno. Dragi pratioci, kao što vidite veliki broj ljudi, berane se ne da vezati, ovaj narod je slobodan. Nećemo ih se maknuti ni metar. Idemo do pobjede. Vidite, braću Berance. Pogled, ne, pogled. Nek za ručak vjeru dati.
Svađani, podijeljeni, od korijena odrođeni, trguju sada lako, oj Srbine, dokle tako, trguju sada lako, oj Srbine, dokle tako. Učimo da nas naša vjera vodi, da se i naša Srbina potrudi. Javit ćeš mi se poslije. Dobro? Javit ćeš mi se poslije. Treba. Sloba Đukića, velikoga Srbina i patriota. To su još hrabi Vasojevići koje nisu uspjeli da kupe. Mali Vešović. Zdravo.